Nunatsinni assammik arsarluni unammersuarnerminngaanniit toqqaannartumik Inussivimmiit aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut. Tullinnguullutik unammisussaapput arnani SAK aamma Nagdlunguaq. SAK-kormiut aappaluttunik kiateqarput, Nagdlunguarmiut qorsunnik kiateqarlutik. SAK arsartorissavai Arnaaraq Malakiassen, Arnaq Jensen, Anja Hallmann, Marita Andersen, Hansine Berthelsen, Pilunnguaq Broberg, Pilunnguaq Jørgensen, Niviaq Holt, Anni Pipaluk Olsen Rasmussen, Linda Madsen, Nivi Hallmann Efraimsen, Sascha Kleist Zetzen, Sofia Maria Lyberth, Nini Mølgaard. Sungiusaasoraat Aqqaluk Silassen. Nagdlunguup arsartorissavai Paninnguaq Berthelsen, Maren Jensen, Marianne Stefani, Nunu Lyberth Rosing, René Bayer, Mina Mathiesen, Anja Christiansen, Emilia Spundhede, Nivi Olsen, Pilunnguaq Gundel Thorleifsen, Gerdaaq Ingemann, Mia Pilemann, Louisa Berthelsen, Arnerissoq Møller, sungiusaasoraallu Lars Møller. Takanna tassa aallartissallutik kissassereernikuullutik piareersarput. Uku unammisussat sapaatiuppat bronzennanniuttussaapput. Tamarmik finalimut annginnissaminnut periarfissaaritereernikuupput. Tassa uani imminnut misilittalaassapput. Takanna dommerit piareerluinnalerput. Linda Madsen, nummer 9, Anne Lulu Olsen Rasmussen, nummer 2, Arnaq Jensen, nummer 4, Marita Andersen. Uku unammisut unammereerpata nalunaaqutaq arfineq-marlunut angutit Nagdlunguaq aamma SAK aallakaatissavagut aamma qulingiluat Qeqqa GSS, Norsaq HC aamma angutit aallakaatissavagut. Taakkualu aallakaatitsinerat KNR2-kkut toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaajumaarput. Nummer 13, Sofia Maria Lyberth. Sungiusaasoraallu Aqqaluk Silassen, ikiortigalugit Agathe Dahl Thorleifsen aamma Mona Olsen. Nagdlunguanilu arsartuussapput nummer 1, Paninnguaq Berthelsen, nummer 2, Nunu Lyberth Rosing, nummer 4, René Bayer, nummer 5, Mina Mathiassen. Tassa uani arsartuni immikkut Nagdlunguami taasinnaavarput Gerdaaq Ingemann, siornatigut SAK-mi arsaqataasarnikuuvoq, kisianni ukioq manna tassa Nagdlunguami arsaqataavoq, assut holdimut malinnaataalluarpoq, unamminerillu siulliit sisamat unammereerlutik massakkut arnani isertitsinerpaani normu 1-iuvoq. SAK-mi maluginiagassaanerupput immaqa Linda Lyberth normu 10-mik kiatilik. Taavalu isuaniittartoq Arnaq Jensen. Kisianni Arnaq Jensenip pisarnermisuut suli takutitsilluartiginnginnami takussuarput uani unamminermi qanoq issanersoq, kisianni aamma takusinnaavara Arnaq Jensen isersimaqqaartinneqanngilaq. SAK isersimaqqaartartorisartakkani iserteqqaarai takusinnaavara aammalumi Nagdlunguarmiut taamatut. Takanna unammisut aallartipput. Takussuarput ilimannaannaavoq SAK-kormiut Gerdaaq Ingemann eqqumaffigilluassagaat. Aammali isertitseriikatappoq, attorneqanngeriarami arsaq inissilluavillugu Nagdlunguaq ataaseraartillugu. Aani Pipaluk alluassaarpallaarpoq. Pissanganassaaq uani unamminermi naligiikannissanersut. Nagdlunguami aamma malinnaateqarluartoq takanani nummer 13, Louise Berthelsen, ippassaq unamminermi isaatitsillualaavissarnikoq. SAK-kormiut assut alluassaaqattaartooqattaarput. Tassa Louisa Berthelsen isuani isertitseriallaqqissukasiuvoq. Tunilluarneqariarluni, inissaqarluariarlunili. Tamatigut iluatsittarpaat. Gerda aportaasimasutut nalilerneqarpoq. Ippassaq Nagdlunguakkermiit Kaassassummut unammipput. Kaassassuk siuaqqarujooriarluni unammineq immikkoortoq aappaani Nagdlunguamut angiseriarami Nagdlunguaq 32-raarluni ajugaavoq, Kaassassuk 28-raartoq. SAK-kormiit ippassaq GSS-imut unammipput. GSS tassani 35-raarluni ajugaavoq, SAK 22-raarluni. SAK-kormiit iluatsinnavipput takanna. Arsaq isertinnaveerpaat. Takannalu Nagdlunguarmiit isertitsiniaqqissallutik. Arsaq ingerlaterujuulerpoq. Nagdlunguakkermiit imatut systemini ingerlatsitsineq ajorput. Arsaq tuneeraaterujoortarpaat periarfissamik takkuttoqariataaraangat misiliisarlutik. SAK-kormiit ataasiakkaani systemini ingerlatsisarput. Ilaanni iluatsittarpoq. Takussuarput uani unamminermi qanoq arsariaaseqassanersut. Ai. SAK arsartuini uku silataaniit marluk, Anni Pipaluk aamma qanormaa ateqarpa, Anja Hallmann inuusuttuarannguupput, misilittaartuujunatik suli. Taamaakkaluartoq pikkoriffeqarput. Ippassaani SAK-kormiit Nuummiunut unammigamik tassani siuaqqarujooraluarput, ima siuartarlutik pigaluarput. Unamminerullu naangajalernerani aamma siuaqqasinnarlutik angitikkiarlutik målimik ataatsimik ajersaqqatalaarput. Tassani maluginiarneqarsinnaavoq, SAK-kormiit qeqqani aqutsisui misilittaakinneri malinnarpoq ippassaani NÛK-moornermini tassami unamminnaaliivissoq siuaqqallutik måleriaqattaarpallaartooqattaarput ilaafinni. Suu. Taamaalillutik finalemi annginnissaraluartik maanngaannartillugu tre-nngorniuttussanngorput. Issanganassapput qanoq aqagu taanna una unammineq piareersaatigissanera tamarmik. Ai, naamik arsaq iserusuppianngilaq. Periarfissarsisaraluarpoq. Tassa Gertara anigaangat massakkut stregimiittoq nummer 8, Emilia Sponhede, silataanut aqutsisutut inissittarpoq nalinginnaasumik. SAK målimiittua. Nummer 1. Ajorpasikkami. SAK marloriartillugu isertitsisuuvoq nummer 4, Marita Andersen. Marita Andersen isertitsivoq. Una pappiara pissarsiara nikingalaarami. Tassa SAK målimiippoq nummer 12, Sascha Kleist Zetzen. SAK arsamik suumik siunissaassassatsik. Marita ilummut ingerlanereqqissinnaagaluarpoq avatingaatsianinngaanniit misilikkaluarami soorunami måli uneerpaa. Nagdlunguaq silataani nuertik. Gerda Ingemann, Nina Mathisen. Sonja Ai, Christiansen. Kiortaaraq immaqa uummalliilaarluni klubbimi alliartorfimminut unammivoq massakkut. Ilimanaannaavoq. Ila. Aamma målit. Annia. Saneqqerluit. Tassa Kiortaaraq inuusuttuaraallunilu SAK-mut inersimasunut peqataasalernikuusoraara. Arsaq nammineq isertitsinngikkaangami ilaminik takulinnillaqqittorujussuuvoq. Ui. Arsaruna immaqa uunakujussimasoq. Arsaq. Katattaqattaarpaat tassa. Katattaavaat. Taava. Yes, ai. Aamma. Straffertussanngortoq. Inuit marluk pisarigamigit ingerlaannaq. Kiortaaraq eqqumaffigineqarluarnini taamatut aamma atorluartarami ilamini taava arsaq ingerlateqqipallullugu. Arsaq paarisarami illersorlugu imatut. Taamaasilluni arsaq ingerlateqqissinnaasarlugu. Nagdlunguaq pingasoraartillugu Kiortaaraq Ingemann isertitami aappassaa isertippaa. Kiortaaraq Ingemann. Inussaqqussumik nittaavigineqarpoq Pilunnguaq G. Thorleifsen. Pilunnguaq tassuisuani. Linda Thorleifsen. Ippassaq Nagdlunguaq unamminermini Nivi Hallmann Efraimsen Lindalu ataatsikkut isersimatikkamikkit imaat, saassussinermi assut nukitseqitigivaat ukua angillutilli nukitsigamik isuani stregimilu periarfissat amerligaluarput taamaasillutik. Imaassinnaavoq ullumikkut aamma unamminermini tamanna misileqqikkaat. Linda Madsen, Ane Pelle Olsen Rasmussen. Linda immaqa sukkanerulluni silataani isertitseriarsinnaagaluarpoq tassani. Sassarfigineqannginnami. Stjernerp kisianni aliangersimagunarami. Aap. Tunniutissallugu. Systemopskriftia malikkusuppasinnarmi. Ane Pelle Olsen Rasmussen isertitseriaraluarpoq. Taanna. Nagdlunguaq aamma arsamik ingerlatsilerput. Kiortaaraq Ingemann, Emilie Sponhede, Anja Christiansen. Kiortaaraq. SAK-mi. Aap, SAK-mi. Nagdlunguaq isertitsinaveersaartissagunikkit Kiortaaraq eqeersimarfiginerusariaqarpaat. 5-1-ersinnaapput imaluunniit Kiortaaraq tikipallattarsinnaavaat. Arsamik tigumminikkaanni. Isersiaqarpaat. Emilie Sponhede, Kiortaaraq Ingemann. Sinaanut. Louise Berthelsenimut. Louise. Sinaani issiallaraarluni. Målmand pulaallugu arsaq isertippaa. Takanna, SAK-mi inuusuttuaraannaavik isersimapput massakkut. Una immaqa stregimiittua. Ivana Elias. Niviaq Holm. Minillugu. Ivana Holmi nukaqarami Niviaq Holm GSS-imi aamma stregimi pikkorilluinnarluni arsaqataasarnikoq. Ajoraluartumik seeqquminik aamma ajoqusernikuugami massakkut håndboldissaarnikuuvoq. SAK, Hermann, Anne Peter Olsen Rasmussen. Iluatsinngitsoorpaat. Nagdlunguullu arsaq siumut. Ingerlateqqilerpoq. Kiortaaraq saassussinermi. Aallaqqaatitsinermi arsarluartarluni aamma assersuillaqqittaqaaq ilaa. Suu. Atuallaqqittarnermi. Taamaammat aamma arsarpaaluit pissarsiarisarpai. Aa, tassa aajunajaasiit streg. Tunigaluarpaa kisianni titarnerup killingata tunniunneqarsimammat. Periataartarnermi ilaanni aamma iligisanik tupatsittoortaramigit. Kusanavissumik ilaanni tunisisaraluarpoq. Ilaa iligisaal piareersimanngitsoortarami ilaatigut. Minutsit 11. Ingerlaarput 5-2 Nagdlunguamut. SAK-kormiut tassa akertaa aqersimaarfigisariaqarpaat Nagdlunguup arsarneq ilumut annikillisinniarunik. Aa, arsarnerallu aamma unikaallatsillugu. Assut Qeqertaaqqap iliinni periarfissaqartilertaramigit inissaqartinneqaraangami taamaalilluni målchancemik. Tuniorangaatsiartarlugu. Uani saassussinerminni SAK-kormiut sukkanerusumik arsarneq ingerlattariaqarpaat aamma periarfissanik pissarsinerussagunik soorluuna minutsinni marlunni aap. Pilunnguaq kingusinnaarfigisoorlugu tunuaninngaanniit nusukkami. Pilunnguaq Jørgensen puliartornerani ammut peqinnaani qungasiatigut asseramiuk. Pilunnguaq asserpaa. Jaa. Yes, Pilunnguaq Jørgensen SAK-mi inuusuttuarannguaq U18-ermi aamma qanittumi peqataaqarpoq. Pikkoriffigisarpaa aamma ataatigut taamatut isertitseriarneq. Aatsaaginnarlu iluatsillugu tassa SAK pingasoriartippaa. U18-ini årets spilleritut toqqagaanikuuvoq. Nunguarmiut ikinnerupput ataatsimik. Sinaanut taamaakkaluartoq. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Ikinnerigaluarlutik. Nuunu. Ammangaatsiaraluarpaat taakani issua. Ammaannilli. Sassan Kleist Jessen. Asserlu. Taaq. Asserneqaraluarluni. Takussuarsi aqqiilisinneq qiasunngunarpoq. Målmand. Arsartut naterlu tamaasa aqqusaaqqaarlugit. Arsaq iserpoq sakkuitsuatsiarmat. Sofia Maria Lyberth aamma periarfissinneqaraangami ippassarli atorluartarpaa. Taamaakkami immaqa ullumi aamma isersimaqqaartuuvoq. Sofia Maria Lyberth. Nagdlunguaq, Emilia Sponhede, Gerda Ingemann. Uteriinnermi tassa Gerdaaraq paatigimmineqaraluarami unissitigiinnarnagu ingerlaarsoq. Periarfissamik isertitseriarnissamut iluatsitsingajaat målip napasueqqorlu. Nagdlunguarmiut tamakkeqqipput. Anja Heilmann, Pilunnguaq Jørgensen, Nivi Heilmann Efraimsen. Siataani, isernerullianut. Yes, Nivi. Heilmann pulaatilaarlugu, Nivi Heilmann. Nivi tunineqarnini atorluarlugu. SAK tallimaraatsillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Nivi Heilmann. Nunguaq, aamma Gerdaaraq, Anja Christiansenimut. Siataani ingerlappaat, Emilia Sponhede. Marita isikkamik attortoorami. Marita Avermaa. Marita Andersen. Minut 15. 6-5. Nallunnguamut. Saassussipput. Emilie Spanghede. Aatsaat sinaanut. Ui. Louise Berthelsenimut tunniutaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. SAK-siumut. Saassussipput. Tikinneqannginnamilu Anja Heilmann. Unammisut naligiissilerlugit. Isertitat siulleq. Tassani takusinnaavoq paatsooqatigiillutik utereeraluarlutik. Kiap kina paarineraa isumaqatigiissutiginngitsoorlugu. Takissavarput Nagdlunguakkermiit. Nagdlunguakkermiit sungiusaasua Lars Møller. Unammingajalerami uku unammisut naammasseriarpata Angutit Nagdlunguit SAK-kut unammisissaagamik Lars Møller sungiusartakkani nakkutiginngilai, ilaginngilai. Taamaakkaluartoq aqutsisoqarpoq allanik. Joo, tassani ullumi Norsap Rosip ajugaangaatsiarnerani aamma. Taassuma kingunerisaanik Nagdlunguaq annertuumik ajugaaniartussaagami unnuk manna aqagulumi. Finalimut anguniassagunik. Taamaammat immaqa una unammineq matut pingaaruteqanngimmat sapaatiuppoq unamminissaq eqqarsaatigalugit. Nalilersimavaat Lars pingaarnerusoq. Angutit unamminissaannut piareersimalluarpoq. Ullut kingulliit tulleriissinnarlugit unammeqattaaramik, arnat angutit Nagdlunguarminngaanneersoq ingerlaannaq peqataasaqattaarluni. Lars Møller. Lars ulapititaasarami. Paanimilimi aamma arsaqataagaangami Nagdlunguarmi angitinik aamma ulapingaatsiartarpoq arpasaqattaarluni. Lars. Stressernani ulapittarpoq. Aappi. Anja Heilmann arsaq pissarsiarinngajappaa kisianni anigami. Nagdlunguarmiut. SAK-miut 5-1-ilersinnaavoq. Ja, 5-1 siuarsimavoq. Kisianni aamma Anja siuaqqavoq. Nini Mølgaard siumaarpattoq. Tassa Kiortaaqqap isertitsisaqattaarneq taamaasillugu unitseriaralualerpaa Akakkua SAK. Takussavarput qanoq iluatsitsigissaneraat. Louise Berthelsen alloqarpallaarmat. SAK arsaq tiguaat. Tulleriit Sofia Maria Lyberth. Arsaq tulleriit marluk SAK maanngaannartittoorpaat. Kontrami periarfissaq atorluanngitsoorpaat SAK-kormiut. Kiortaaq Ingemann. Titarnerup killianut. Niutaraluarpaa. Oj. Angrebsfejl. Anja Heilmann. Kiortaaqqamut akoq. Anja nalinginnaasumik isuaniititaagaangami, fløjiulluni. Arsarpassuit isaatittarpai. Kontramilu nalinginnaasumik saassissimavoq. Soorlu immaqa SAK-minngaanniit misilinneqarsinnaavoq aamma Anja isuanut arsartunngortillugu taava Linda Madsen taakani Anja inaanut ilillugu. Iluatsingajaappaat Nagdlunguarmiut. Arsarlu kalakkunikku. Ingerlaannaq. Anja Heilmann siumut arpapallalluni kontrarlutik SAK. Anja oqilaqigami. Takanna Nini Mølgaardip Kiortaaq oqimaffigisorujussuuvoq. Annaasoorpappaat aamma. Nagdlunguarmiut SAK-kormiut siumut ingerlateriaraluarlugu annaagamikku. Nagdlunguarmiut arsaq sioqqippaat. Assut kukkuluttoqattaarpoq holdi tamarmi. Martinsen. Naqannginnami nasserneqarnanilu. Arsaq inissertuavillugu. Unammisut naligeqqilerput 7-7. Pilunnguaq Jørgensen alluarpallaarami. Pilunnguaq. Simaasartitseqqippoq. Nuatsik. Peter Ingemann. Alluarpallaarpoq aamma. Tikinneqarnissani ilimagiunaaraluaramiuk. Tikinneqannginnami. Akinnattoorami. Aa. SAK-miut. Saanillatippaat Nivi Heilmann Efraimsen. Sofie Marie Lyberth. Qani Pilunnguaq Jørgensen. Ai, Gertaq siumornerani arsapateriaraluarnerani iluatsinngitsoorami. Pilunnguanik takusinnaavarput Pilunnguaq Jørgensen. 100% chancemik pissarsigaluarpoq. Målillu niorlugit. Aamma kipperisinnarlugu Nina Mathiassen. Isertitseqqippoq. Pilunnguaq siuarparfimmigasaarluni. SAK arfineq-marloqasoq. Ui, ala, iluatsingajaavippa. Tusaasimavaatsit aajuna Anja Heilmann. Tassa Anja taakanngaanniit isertitseriallaqqissorujussuugami. Nallunnguup asertuini nummer 5, Mina Mathiassen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Iniminnik paarlaassimatsik. Marita Andersenip. Tassa Anja Heilmannilu. Ilimanarpoq aamma massakkut Anja Heilmann isuani inisseriarami. Unammisani måleriarniariaraangata siumut arpapallattarnissaa ilimagivara. Oqilaqigami isaatitsissavinnarsiuk iluatsissagaanni taanna. 8-8. Marlunnerminni SAK-miut Gertaq Ingemann siumut immikkut paaralugu. Kisianni Nallunnguup. Nunu Lyberth Rosing. Inissaqarnerunertik. Isertitsipput. Nunu Lyberth Rosing. Tassami ikinnerugaluartut siuarput. Ai, Nivi. Gertaaqqap isertitami tallimassaa isertillugu Nallunnguaq quleraartippaa. SAK team timeout, qanormita Aqqalu Silassen arsartuminut oqaaseqassava? SAK team timeout. Tassa tusaasinnaannginnatsigu aasinaasiit ussersorneri paasiniarsarisariaqassavagut. Finni immaqa illit nunaqqatigiakka paasikuttukuttoorsinnaassavat isiginnaarlugit. Soorlu Linda Madsen iseqqilersoq. Tikkuartuinerani takusinnaallugu. Yes, Nivi Heilmann Efraimsen anigallarpoq, Linda iseqqippoq. Taava takussavarput Anja suli isuaniititaaqqissanersoq. Siorna GM-ernermi uani unammersuarnerani inersimasoq Anja isuaniititaagami ila. Isuaniinnerigami målerpassivoq isaatittarnikuuaa kontramilu. Taava aamma ilumut pissillaqqittorujussuugami isertitseriallaqqilluni taakanngaanniit isuani isertitsilluartarpoq. Silataaniinnissaminut Anja suli oqippallaalaarami. Pilunnguaq Jørgensen, SAK qulingiluaraartippaa. Tassa Anja måleriallaqqikkaluarluni, pissillaqqikkaluarluni kisianni arnani nersimasunut. Taakani bakkimi soorlu ippassaq Lykke GSS-imi paarsimmat Anja imatut periarfissaqarpoq, piartitaanngilaq Lykke Anjaminngaanniit nukitsinerinermut. Taava Anja qasseeraannannguani massakkut ukioqarneq immaqa 18 19. Tassa nukkassarluarini erninnaaranguaq saamiit, kalaallinik saaminik Karen Maria nutaaq immaqa ila. Ilimanaqaaq. Aa. Karen Maria inuusukkallarami. Ullumikkumut suli aamma pikkoreqaaq kisianni sukalaneerinikuuvoq. Nassaq Møller, ilimmut pulaniarsarisoq Linda Madsen, pisinneqarpoq 3 meter. Ui! Emilie Stamhede. Isertitani siulleq isertillugu Nagdlunguaq aqqanileraartippaa målmand. Målmand akualuarpaa kisianni sakkortuumik isertitseriarami. Emilie Skov. Arsaq iserpoq. Taateraat. Jørgensen isertitseriaraluarpoq. Aamma ingerlaannaq Nagdlunguaq siumut. Inissilluanngimmat. Nuunu Lyberth Rosing. Qulaatigoorsimasuuguni periarfissaq anginerisimassagaluarpoq. Minutsit arfinilingajaat amigaataapput immikkoortoq siullermi, Nagdlunguaq aqqanilaaqalluni siuaqqavoq, SAK quliiluaqqalluni kinguaqqasoq. Tuattaaqqat nalunnginnamiuk taanna. Atuarlugu. Ii. Tigugaluarpaa. Aa, Lindap tunniuteriarlugu uterteqqittarnera Lindamut. Soorlumi aamma Keertaaqqallu Lindallu holdeqatigiikkallarama ataasiarnagit atorluartarnikuugaa taannaqqissaaq. Taamaakkami. Kiimmini qassaqarnikuusimassanerput taanna tunniussaq. Taamaakkami Keertaaqqap nalunngilluarpaa. Soriataalernersoq. Marita Andersen. Nutsinneqarmat. Lene Mathiasseninngaanniit 3 meter SAK-mut. 2 minut. Alluarpallaaraluarpoq kisianni Linda tunuaninngaanniit nutsutsinnera fordeleqartippaa taamaasillugu. Tassa oqarnialeruttorlungaana uggorilaarlugu Linda arsaq tigitinnagu aallareertannginnera. Aallarluareeraangami pissilluni målerianngikkuni saneqqussilluni periarfissittaramik imminut. Nangaasuulaaqattaarami massakkut. SAK-kormiut siuarfigeqqippaat Keertaa Ingemann ataatsimik amerlanerunerminni. Oj. Sapilanngorlu aamma Nagdlunguup tiguaa. Aikua. Akiuulluartukasiupput. Ja. Unammilluataapput imminnut. Elias Spanhede, Nina Mathiassen. Aamma taliseqartarmatigut Nina Mathiassen isertitseriaraluarpoq. SAK-mili målmandip Sascha Kleist. Arnaaq Malakiassen. Uniuk normuni paarlaassimasut. Tassa taamaakkami. Assut naligiipput, sapaatiippat taama qanoq issanerput. Ui. Ai. Anja uninngalluni arsaq tigigamiuk streg killinganiillugu taamaattumik una iluatsinngitsuulaarpaa. Mia Pihlmann atorlualaavillugu. Pissilluanngitsoorami pisarnermisoq Anja. Anja Hallmann ila aamma ataataa qanormaa, Ove Hallmann ila. Ja. Aap, aamma SAK 80-ikkunni, 90-ikkunni inuusuttuaqqani angutini. Inersimasunilu aamma angutini. Pissartaasarnerani peqataalluartarnikuuvoq. Finnikkut SAK-gallarmata. Aamma inuusukkallaaratta. Imaakkasanngikkallaaratta. Aap. Takanna Peter Ingemann immikkut paarivaasulu. Nuunu Lyberth Rosing takanna illinganut inilluni arsaq utaqqerujoorami. Iluatsippaa. Møllerip arsaq illersuisimarlu pisarigamigit. Suu, aamma, sinaanillugu. Nallunnguup SAK målmandia pissittoorami. Immaqa uninngaannarsimasuugut assersimasinnaassaagaluarpaa. Una immaqa ingerlaannaavillugu Lindamoorsimasuugut, Linda pissilluni isertitseriarsimassagaluarpoq isertillugu. Yes. Linda Madsen isertitami aappassaa isertillugu. SAK aqqanilaartippaa. Stregimi Niviaq Holm. Nallunnguarmiut asseqqagamigit siuarfigisinnaajunnaarlugu Linda. Taamaattumik Linda inilleqarluarluni isertitsivoq. Ai, ala. Louise Berthelsen. Sisimiut unammillerluarlugu. Isertitsivoq. Nallunnguaq 13-eraartillugu. Taanna arsaq. Assarsiarsuup. 14-eraartillugu Nallunnguaq isertitseqqippoq. SAK-rmi ulapilaartarnermik angriberluni aallartikkaangami ingerlaannaq presserlutillu aallartittaramik. Immaqa anden halvlegimi eqqissisimakannernerullutik arsartuugunik pitsaanerissagaluarpoq. Niviaq Holm isertitami aappassaa isertillugu SAK 12-eraartippaa, tassalu unammineq immikkoortoq siulleq tamaat naavoq. Aallarteqqileriarpata Inussivimmiit qanoq aallakaatitseqqikkumaarpugut, qujagallarpugut.